Invitá nos pa para ketu riba e nasementu di Hesus. Nasementu di Hesus a hasi tur kos bon bèk. Nasementu di Hesus a rekonsiliá nos ku mundu, pero a rekonsiliá nos ku Tata. Nasementu di Hesus simplemente a restorá tur e dignidat. Nasementu di Hesus a kambia, transformá tur sistemanan negativo hasi nan sistemanan positivo. Nasementu di Hesus a trese un toke berdadero den bida di hende. A simplemente trese speransa meimei di tur desesperashon ku tabata reina. Nasementu di Hesus a trese un kambio radikalmente di un komienso nobo, di un bida nobo ku for di kuminsamentu di kreashon tabata eksistí kaba. Nasementu di Hesus a trese felisidat, felisidat den nos bida. Ta p'esei na kuminsamentu di misa mi a kuminsá bisa nos tambe no ta mir'é ainda, pasobra e felisidat no tabata bria den boso. Felisidat pa nasementu di Hesus ta trese un kambio radikal den nos bida, un kambio ku apesar di tur situashon ku nos konosé den nos bida, tur situashon ku ta bati na nos bida, ku mester trese tristesa, ku mester trese desánimo, ku mester trese simplemente frustrashon, ta trese felisidat den nos bida. Pasobra manera Juan Bautista bisa, Dios a bini na mundu i el a manda su Yu na mundu pa hasi tur kaminda korkorbá bira stret, rèt bèk. P'esei nos mester tin felisidat. E felisidat dikon? Pasobra nasementu di Hesus a trese liberashon den nos bida. Nos ta hendenan liber. Nos ta hendenan liber i nos mester biba e libertat aki meimei di tur kos. Nos no por laga peso di hende, peso di situashonnan. Nos no por laga karga di realidatnan. Nos no por laga frustrashon di hende frustra nos bida den nos akla di bida. Pasobra si nos laga esaki, anto nasementu di Hesus en bèrdat no a pone su rais den nos bida. Pero meimei di tur e situashonnan aki, meimei di tur e realidat aki, ki nos tarea ta? Nos tarea ta di ta hendenan felis. Pasobra Dios ta perkurá pa nos. Dios ta perkurá pa duna nos e loke nos tin mas mester. Dios ta perkurá pa nos por haña e felisidat berdadero. Basta! Laga nos kuminsá grita di alegria awor. Laga nos kuminsá biba di alegria, manera profeta Isaías ta siña nos awe. Basta ku tur tristesa, basta ku tur pena, basta ku tur karga. Ban kuminsá bria alegria di e nasementu di Hesus. Mesun kos ku ora ku yu nase di alegria. Por tin tristesa, por tin problema meimei, morto por kai, pero na momentu di nasementu di un yu, tin alegria. I mesun kos tambe profeta Isaías ta bisa nos, Ban grita di alegria, pasobra Salbador a nase pa nos. I no solamente el a nase pa nos. Nasementu di Hesus ta hasi dos kos den nos bida, E ta yena nos ku poder, E ta yena nos ku e poder ku nos tin mester pa nos por konfrontá ku nos. Nos no por biba mas bou intimidadnan di peso di realidatnan negativo, pero nos tin poder pa kibra, pa kaba, pa destruí tur e kosnan negativo ku ta bati na nos porta, tur e kosnan negativo ku ta asaltá nos, tur e kosnan negativo ku ta kubri nos. Nos tin poder pa kambia ku tur e realidatnan aki. I e di dos kos mas importante ku Dios ta mustra nos ku e ke pa nos ta santu. Santidat di Dios ta bria den bo. Dios no a krea bo simplemente segun imagen i semehansa, pero El a krea bo ku un santidat profundo. Anto e úniko kos ke ta pidi bo ku e bèrdat bo ke risibí i bo e mira e konsolashon di Dios ta simplemente laga e santidat di Dios bria. Laga e presensia di Dios bria. Ta p'esei nan kuminsamentu atrobe mi ta bisa ku mi no tabata mir'é, pasobra e santidat no tabata bria. Sí, rei a bisa kontestá bèk, pero e kontesta no tabata sali ku alegria, ku un tono di alegria, ku un tono di santidat ku ta bria pasobra Dios ta biba den bo, Dios ta manifestá den bo, Dios ta obra den bo bida. Kada hendenan awe den di nos lectura ta invitá nos simplemente pa nos bira hendenan ku ta papia Pa medio di e presencia di Dios den bo bida. Dios no simplemente ke si ta simplemente usa hende. Dios no ke simplemente usa instrumentonan. Carta Hebreo ta bisa nos, Dios no ke sigui usa profetanan manera e ta bisa nos. Al contrario, Dios ke hasi uso di abo i I di ami pa laga e obra di Dios presente den nos bida, revelá riba nos mundu. Na otro palabra, abo i ami mester laga e presensia di Dios bria den nos bida. Abo i ami mester laga e toke di Señor bria den nos bida. Abo i ami mester laga e presensia di Dios transformá nos realidatnan, nos aktitutnan, nos fe mester sali dilanti. Pasku di Nasementu pa e kon diferensha den nos bida e aña aki ta ora abo i ami laga Hesus realmente kue su rais ta den nos bida, kue su eksistensia den nos bida. Anto ora i nos ta hasi uso di loke Dios ta hasi pa nos simplemente pa resplandesé e obra di Dios, resplandesé e presensia di Dios, resplandesé e grasia di Dios, resplandesé e gloria di Dios ku ta biba den bo i ku abo ta un tarea pa laga bria den otronan tambe. Te meditá ku Dios simplemente ta motivá nos pa bria e presensia di Dios den bo. Dikon? Pasobra Hesus a revelá esaki na bo. Hesus a duna bo ekipá bo ku tur loke bo tin mester. Hesus a ekipá bo ku tur kalidat ku bo tin mester. Ke men bo no por bisa mi no tine, bo no por bisa mi no mi no a haña hende. Ta manera hopi bia bo sa mi a bisa bo ora bo ta bini chikitu nan bisa bo bo tabata laso di e rei. A bes e bai den e estatua chikitu ei. Òf hopi bia ora nan ta bisa bo sa mi a diho skupi Dios. Bo sa kua nos a skupi Dios? Anto nan ta bisa pa para dilanti pasobra Dios a papia ku el a skupi tur bai. Pero awe mi ke bisa bo esaki, nos tur ta ekipá igualmente. Nos tur ta ekipá di akuerdo ku nos abilidat, di akuerdo ku nos kapasidat, di akuerdo ku e Dios don ku Dios a duna nos. Nos tur ta ekipá pa forma e parti di Dios. Anto esei ke mende ku nos tur ta yamá pa kompartí amor di Tata. Nos tur, sin kita, sin pone, ami, ami ta ekipá ku e amor di Tata, anto nos tin kompartí amor di Tata aki ku otronan. Nos tur ta ekipá ku e kuido ku Tata duna nos, e atenshon ku Tata duna nos, i nos tambe ta yamá pa trese e kuido aki, e atenshon di Tata pa otronan. Nos tur, nos ta risibí miserikòrdia di Tata, esei ke men ku nos tambe ta ekipá pa ta hendenan miserikòrdioso, tin kompashon ku otro, pordoná otro. Pasobra esei ta abilidat ku Dios a duna nos. Hesus, Dios a duna nos e splendor di Tata. Ke men di nos tambe por bria e splendor aki. No simplemente bria ku kos ta negativo, pero bria e kos di Dios, bria e kos ku Dios ta pone riba nos kaminda. Tata a empapá nos ku su forsa. I si di bèrdat nos ke laga e pas di nasimentu aki bria di nos, nos tin ku ta e forsa di Tata pa otronan. Nos mester sostené otronan, nos mester tene man di otronan, nos mester yuda otronan riba e kaminda. I mas ainda, nos tin e grasia di Tata. Nos tin e grasia ku Tata ta regalá nos. Ke mester nos tin e forsa di e bendishonnan ku nos tin mester. Tur loke ku bo ta sinti ku bo ta débil den dje, tur loke ku bo ta sinti ku bo no tin forsa pa kambia den bo, ora bo ta laga e grasia di Tata kompañá bo, bo por kambia tur kos. Bo por transformá tur kos. Bo por hasi tur kos. De Evangelio djawe, Evangelio di San Juan, simplemente ta para ketu riba e palabra di bida. Dios ta e palabra di bida ku tabata ten ku ta. E ta e Alfa i Omega, prinsipio i fin. E ta e Dios mes ku ta presentá su mes den nos bida. Anto e keda invitá nos. E úniko kos, meskos ku Juan, ku no tabata e Mesías, pero e úniko kos ku Juan tabata hasi tabata duna testimonio di e Mesías aki. E úniko kos ku Dios ta pidi nos, ku si di bèrdat nos ta laga e nasementu di Hesus kue su rais na nos bida, ta ora nos kuminsá biba nos fe, ora nos kuminsá kompartí nos fe, ora nos kuminsá duna testimonio di nos fe, ora nos kuminsá testiguá na e bèrdat di Dios ku ta biba den nos. I klaro, kere mi, nos lo no haña lugá hopi bia den nos bida. Nos lo no haña akogida tin bia for di nos mes kas. Nos lo haña resistensia. Nos lo haña kontratiempo. Pero esei no ta motibu pa bisa no. Esei no ta motibu pa bisa ta basta. Esei no ta motibu pa bisa mi no ta sigui. Al kontrario, esei mester ta motibu. E mester ta e impakto den bo bida pa bisa, Señor, bo a pone e regla aki den mi bida, mi ta sigui kuesta loke kuesta den kua realidat ku mi haña mi mes, pasobra ami no ta satisfasé hende, ami no ta bini na mundu pa biba pa hende, pero ami a bini na mundu pa satisfasé Dios. I pa biba pa Dios. Amèn. E Pasku aki berdaderamente ta diferente, realmente ta diferente den bo bida. I laga e obra di Pasku aki transformá bo bida, transformá bo kas, transformá bo sosiedat i mas ainda.